¡Un segundo! A ver, color principal, maduro, verde o pasado. Hostia, ¿cuál preferís, gente? Se puede personalizar como el color, las orejas y el tipo de cuerpo. Ah, si está más gordo o menos. Pero esto es impresionante. Obviamente va a estar pasado, un poquito madurito, como me gusta a mí. Orejas caídas y además lo quiero gordito. Hostia, qué mascota. ¿Quieres bloquear la apariencia? Venga, va, antes de que me arrepienta. ¡Dan la bienvenida a Gordito! ¡Un aplauso! Nombre aleatorio. Jones Jr. Perro Sánchez. No suelo hacer coñas con la política, pero creo que en la ocasión lo merece. Perro Sánchez. Completar personalización. Y ahora si le doy a editar, ¿qué pasa? ¡Ay, que le puedo poner una camiseta!